Yuˬ a k'oˆ ve naˉ, yuˬ a k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laˬ piˇ ve, laˬ piˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Peˍtruˆ htaꞈ yuˬ hk'e, mvuhˇ haw mvuhˇ hkuiˍ paˇ k'awꞈ maˍ te k'o teˇ mvuhˇ awˬ hawˉ iˉ kaˆ k'awꞈ k'awꞈ loꞈ e Yeˍsuˆ Hkriꞈ a ciˉ gaˬ k'o, teˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve le. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ le, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ ve, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw k'oˆ htaˇ, k'oˆ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˬ yonˍ ve chi chi hiˉ ve law tehꞈ k'oˆ piˇ naˉ, leh maˇ uiˍ la ve yonˍ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ tawˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ leh k'oˆ piˇ tawˇ maˇ heˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ chehˇ leh g'aꞈ chehˇ kaꞈ chi ve yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ chehˇ chi ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma luˬ ve hk'aw k'oˆ piˇ ve tawˇ le chi teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve mawˬ jaˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw te ngaˬ hui hk'e hk'e taw ngaˬ hui uiˍ la ve naˍ. Chaw lo yonˍ ve k'oˆ htaˇ yaꞈ nyi kaˇ laˇ k'o nyiˇ nyiˇ maˬ te yehˇ maˇ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve k'oˆ chi believe k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ, I believe k'oˆ ve naˉ, believe k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw yonˍ ve yoˬ. Chaw to chaw yonˍ ve, oˇ bawˇ daꞈ kaꞈ Muslim kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha yonˍ, I believe k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ faith k'oˆ ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh yonˍ ve k'oˆ chehˇ chi teˇ maˬ chaw hpawˇ, chi ngaˬ hui laˇ uiˍ ve maˇ cawˬ le, yonˍ k'o yonˍ ve ceh laˇ uiˍ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ laˇ chaw fuiˍ pehˍ yehˇ ve, faith k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw teˇ g'aˇ le k'o maˇ cawˬ. Lehˬ chi G'uiˬsha geh laˬ ve yonˍ ve caˉ daꞈ ve faith k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Lehˬ chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui yonˍ ve caˉ daꞈ leh nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Teˇ maˬ awˬ ha hpu laꞈ shaˍ caˉ daꞈ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 12 ka nehˉ 9. Yonˍ ve laꞈ shaˍ cawˬ htaˇ k'oˆ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le, hpu shi hpawˇ laˇ, hpehꞈ chehˇ ve laiˉ ceuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw laˇ, G'uiˬsha chi chi teˇ hpaˍ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Awˬ pa Eˇliˇyaꞈ te htaˇ mvuhˇ goˇ miˬ goˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Eˇliˇyaꞈ te leh yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, mvuhˇ goˇ miˬ goˇ chi mehˉ k'ai mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ ve le. Hk'e k'o, yonˍ ve chi teˇ ceuˬ suh ve htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui k'awꞈ te tu la piˇ ve yonˍ ve awˬ ha hpu ve laꞈ shaˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'oˆ chehˇ yonˍ ve hk'aw uiˍ la ve k'oˆ htaˇ, nawˬ ngaˬ a shaꞈ caˉ daꞈ ve yonˍ ve chi teˇ maˬ le. Teˇ nyi aꞈ kehˉ, teˇ nyi teˇ yanˇ kehˉ ngaˬ hui teˇ hk'e peuˬ teˇ hk'e te taˆ leh yonˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la tuˬ a yeˇ uiˍ ve shehˆ ceuˬ cawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ na g'a piˇ. A yeˇ uiˍ ve shehˆ ceuˬ chi loˍ ve mehˍ. Awˬ yawˇ hk'aˬ ma daꞈ leh cawˬ kaꞈ lehˬ, ngaˬ hui yawˇ awˬ yawˇ chi teˇ maˬ chi teˇ kaˬ le le lo ti leh uiˍ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve chi teˇ maˬ g'a na g'a tuˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ yawˇ teˇ yawˇ ngaˬ hui yeˬ la tuˬ k'o, awˉ lawˉ peu htaꞈ ma loˍ le. Miˬguiˬ, k'o miˬguiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve miˬguiˬ le. Awˬ hkuiˇ daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ. Maꞈhtehˍ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi taˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, 30 pun, 60 pun, 100 pun nawꞈ la ve naˉ, oˇ ve chaw daꞈ jaˇ miˬ hkuiˇ awˬ hk'aw lo ce ve awˬ yawˇ. K'o awˬ yawˇ ve chi ngaˬ hui yonˍ ve chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ tehꞈ g'a ve chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti leh loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve mehˍ. Lehˬ, g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui a htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui awˬ yawˇ chi teˇ maˬ yeˬ la tuˬ awˬ pon, daꞈ la tuˬ awˬ pon, miˬ hkuiˇ daꞈ ve miˬguiˬ htaꞈ loˍ ve k'oˆ ve, awˬ chu cawˬ ve miˬguiˬ k'oˆ naˉ tuˬ tawˇ hkawˇ le. Hk'e k'o, yonˍ ve chi teˇ maˬ cawˬ, a htoꞈ ma ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ le, miˬ hkuiˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, miˬ hkuiˇ k'oˆ ve cawˬ, miˬ hkuiˇ daꞈ k'oˆ ve cawˬ, ngaˬ hui nyi ma k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui nyi ma. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leh ngaˬ hui kaˇ ve, g'aw ve, kaˇ ve, na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ chaw kaˇ leh htoꞈ ma te le, chaw kaˇ ve k'oˆ htaˇ hk'e le kaˇ baˬ ve k'oˆ ma heˆ. Kaˇ leh ngaˬ hui nyi ma awˬ geh ve, awˬ tehˬ nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e ve, chaw yaˇ nyi ma cawˬ shehˆ toˆ cawˬ ve le, awˬ htaꞈ k'awˆ k'awˆ nyi leh awˬ tehˬ ve awˬ leh hk'a k'oˆ ve awˬ ti k'oˆ awˬ hk'a gaˬ ve le, naˇ chaweh ve k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ daꞈ ve miˬ hkuiˇ htaˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a ngaˬ hui kaˇ tuˬ ve, Eˇfeˇsuꞈ 1:17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bvuhꞈ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu oˇ ve a k'oˆ chehˇ maˇ heˆ le, cawˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ ha hpu G'uiˬsha, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, chi hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a leh a shaꞈ hpehꞈ la ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi maˇ awˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ, yawˇ mawꞈ k'aw k'awꞈ hk'e chi awˬ yanˇ g'a yehˇ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ yehˇ leh dawˇ nyi dawˇ nyi dawˇ nyi leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ teˇ hkeh k'o k'awꞈ uiˍ la taˇ hk'a gaˬ ve hpehꞈ tcuh ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ, chaw chaw mawˇ ve caˇ tuˬ ve Pawˇluˆ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Chaw law cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo teˇ tehꞈ k'o, cawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha naꞈ hteˇ leh te leh yaw laˇ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ yawˇ chi teˇ maˬ uiˍ la tuˬ yeˬ la tuˬ hk'e maˇ loˍ le. Iˉ kaˆ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ la hk'e ma le, G'uiˬsha hpaˇ na yuˬ ve k'oˆ ve, nawˬ kaˇ ve hk'a shuˍ nawˬ g'aꞈ te ve awˬ ceuˬ. Oˇ ve hk'aw ngaˬ hui hk'aw te shaˉ hkiˆ maˇ awˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ le ce yaˇ awˬ lawn kaˇ tiˉ te ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te pa taw naˉ. K'e k'o, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi kaˇ laˇ k'o le, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ htaˇ, maꞈ yaˇ hk'a shuˍ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ tawˇ chi maꞈ yaˇ chi awˬ, yawˇ jaw k'ai pehꞈ leh, jaw k'ai maˇ hpehꞈ. Maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ, maꞈ poˍ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ chi maꞈ yaˇ hk'e na yuˬ hk'a shuˍ te leh, a veˆ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'o G'uiˬsha tawˇ hkawˇ chi. Oˇ ve kaˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ ma le, te k'ai htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ g'a mawˬ leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ le. Chi awˬ lawn cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ kaˇ leh nawˬ maˇ na yuˬ k'o, maˇ na yuˬ k'o nawˬ ve yonˍ ve kaꞈ uiˍ la maˇ g'a ve le. Chaw lo nawˬ yonˍ ve hk'e le nawˬ te k'oˆ ve, Heˍbrehˇ kaˇ teˇ chi awˬ hk'aw k'oˆ le, mawˬ jaw kaˇ, mawˬ jaw ve kaˇ, kaˇ leh yonˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te jawˬ ce. Yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaˇ leh teˇ hkawˇ nawˬ shiˍ lo teˇ jaw k'ai. Teˇ pawˆ a cawˬ caweh daꞈ ve hk'e awˬ ha hpu maˍ yaˇ cawˬ moˍ le, k'oˆ laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a law le. Awˬ la leh nawˬ hui maˇ shiˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, aˉ loꞈ eˍ ngaˬ kaˇ ve naˉ, uˉ peꞈ naˬ jaˇ ve ceˇ yawˇ k'oˍ htaˇ cawˬ naˬ jaw leh le. Awˬ pa pu a law ceˇ, hk'e te leh k'oˆ, nawˬ hui pa hto piˇ a maˇ chehˇ law k'o naˉ teˇ kaꞈ k'ai ceˇ chehˇ naˬ, a shu kaꞈ k'awꞈ hto piˇ g'a teˇ kaꞈ k'ai law k'o naˉ. Hk'e te leh iˉ shiˍ cawˬ la law, a cawˬ caweh maˍ laˇ hk'e le yawˇ naˬ cawˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh htawˇ leh bon lawˬ piˇ a k'o naˉ, oˇ hk'e te leh iˉ shiˍ pa kaꞈ iˉ shiˍ te shehˆ g'aˇ htawˇ leh bon lawˬ piˇ ce, oˇ teˇ haˉ gawˬ leh k'ai k'ai. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw, teˇ tehꞈ k'o, nawˬ ve yonˍ ve teˇ hkeh k'o teˇ hkeh uiˍ la awˬ pon te jawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ hpeuꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chaw ve teˇ hpaˍ chi ceh maˇ heˆ, laiˉ ceuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ kaˇ k'o le, nawˬ g'aˇ hteꞈ te jawˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aw lo teˇ hkawˇ shiˍ teˇ hkawˇ, oˇ ve teˇ htaˇ nawˬ maˇ te jawˬ leh, kaˇ hk'e nawˬ maˇ te nawˬ yonˍ ve chi uiˍ la maˇ g'a le. Chi a pa taw, nawˬ kaˇ leh maˇ te k'o, G'uiˬsha nawˬ teˇ hkeh taˆ ve laˇ gaˇ ve, co ha hpawˇ ve teˇ hkeh awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ gaˬ hpehꞈ leh, teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha na g'a tuˬ te jaˇ. G'uiˬsha chi a pa taw, chi aꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ haꞈ ve hk'a shuˍ te leh ngaˬ k'awꞈ haꞈ laˇ ve. Eˇfeˇsuꞈ teˇ caꞈ naˍ, nawˬ awˉ lawˉ haꞈ ve teˇ ceuˬ ce k'ai law ceˇ. Ce k'ai ve k'oˆ ve nawˬ venˇbaˆ awˬ dawˇ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ngaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ lawˉ htaˇ hk'e nawˬ k'awꞈ te haꞈ laˇ k'oˆ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi awˬ hpawˇ ve teˇ geh teˇ g'aˇ htaˇ, chaw yaˇ nyi haˉ htaˇ awˬ lawˉ peuˬ haꞈ daꞈ ve yoˬ leh, maw maw la leh ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ leh maw la laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ ngaˬ hui yaꞈ paˆ taˍ teˇ hpaˍ cawˬ leh awˬ lawˉ peuˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ mehˉ k'ai ve. Yaꞈ nyi nawˬ G'uiˬsha yonˍ la geh leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaiˍ hk'awꞈ naˆ awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˬ haꞈ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ chehˇ htaˇ k'awꞈ k'awꞈ la, peuˬ hk'a suh a shaꞈ teꞈ ngaˬ hui k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Chi a pa taw cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o lo G'uiˬsha teh laˇ ve k'awꞈ hk'e k'oˆ chi nawˬ k'awꞈ taˆ e leh maˇ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui liꞈ hpu maˇ cawˬ laˇ. Daˍviˆ yaˇ paˍ Aˍbaˆsaˍlonˍ lehˬ, jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ jawˇmawˇ te chehˇ shawˍ, hawˉ hkanˇ te chehˇ shawˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa ve aˉ yaˇ htaꞈ hawˉ hkanˇ ve aˉ yaˇ yuˬ gaˇ ve teˇ pawˆ tiˉ yawˇ htaꞈ lehˬ, awˬ yanˇ maˇ law, k'awꞈ taˆ leh teˇ pawˆ tiˉ awˬ pa hpfuhˆ leh awˬ pa ve aˉ yaˇ yawˇ hiˉ g'a te ve, teˇ hkui hkui hpehꞈ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ hk'aˬ g'a te suh le. Oˇ, Daˍviˆ ve maꞈ poˍ lonˉ lehˬ, maꞈ poˍ lonˉ ve htaꞈ lehˬ geh hk'aw te leh, juˇ pehˍ aˉ g'a hkanˍ ve, yawˇ uˉ hkeh meuˇ zuhꞈ jaˇ hkaweh htaˇ, yawˇ uˉ hkeh meuˇ chi tawˇ awˬ suhˉ cawˬ k'ai ce. K'ai leh deu te chehˇ Daˍviˆ ve maꞈ poˍ lonˉ yaꞈ baˆ la ve maˇ tiˉ yawˇ htaꞈ piˇ pehˍ piˇ ve, k'awꞈ taˆ e gaˇ ve. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve co ha hpawˇ G'uiˬsha ve sheh yuˬ laˇ hk'e ceh yonˍ ve hk'aˬ hk'e ceh cawˬ ve, oˇ ve k'awꞈ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh ngaˬ hui taˆ kuiˬ loˍ ve le. Chi lawˬ yonˍ ve teˇ htaˇ ve awˬ kaˍ lo yonˍ ve teˇ g'aˇ ve a caˉ daꞈ ve nawˬ, nawˬ awˬ hkehˆ yuˬ leh taˇ te k'oˆ ve cawˬ, nawˬ a shuˉ paˍ hpehꞈ laiˉ ve k'oˆ ve, tawˇ pa naˉ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui liꞈ hk'aw maˇ cawˬ laˇ. Tcuh yaˇ teˇ chi k'awˇ awˬ pa nyi htaˇ, Pawˇluꞈ cawˬ neˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˬ ve ceˇ. Leh Pawˇluꞈ ve yehˇ ve htaˇ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh kaꞈ htaꞈ te neˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, oˇ ve caˉ daꞈ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ te hk'e le te gaˇ ve g'aꞈ te ve, keˍ vaˆ meh ve ngaˬ hui k'awꞈ g'aˇ lehˬ, Pawˇluꞈ g'aꞈ hk'e te leh neˇ g'aꞈ k'oˍ ve, awˬ leh meuˇ nyiˇ g'aˇ ve g'aˇ hk'a te leh, k'awꞈ beh puiˉ leh k'awꞈ te shiˍ sha leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh keˬ vaˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ g'a na ve. Pawˇluꞈ neˇ g'aꞈ k'oˍ la htaˇ gaˬ ve, G'uiˬsha kanˉ te htaˇ gaˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ lo g'a yehˇ ve shiˍ laˇ. Gaˍlaˍtiˆ hk'e naˉ ve 2 hk'e leh 1 hk'aw lo 14 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve. Teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha g'aˇ paˍ piˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ, Nawˬ G'uiˬsha chaw hk'aw lo nawˬ ngaˬ caˉ daꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve bon chehˇ gaˬ tuˬ nawˬ g'a yehˇ tuˬ. Chaw yehˇ tuˬ k'oˆ ve tawˇ g'a ve laꞈ haˉ k'ai maˇ heˆ. Hk'a te leh 14 hk'awꞈ hk'a gaˬ oˇ Aˍraˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ henˇ yonˍ ve hk'aw uiˍ la tuˬ yawˇ g'a tuˬ ve 14 hk'awꞈ hk'a gaˬ. Lehˬ oˇ 14 hk'awꞈ hk'a gaˬ yonˍ ve hk'aw g'a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Yaꞈ nyi aˉ nyi ceh te leh ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ la leh chaw yonˍ ve kaꞈ Pawˇluꞈ ve hk'aw maˇ cawˬ. Pawˇluꞈ hk'e k'awꞈ g'aꞈ te gaˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chi teˇ maˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ shu shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui yawˇ hui ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ, yawˇ hui te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi leh, ngaˬ hui kaꞈ lehˬ pa te leh, nyi hk'aˇ suh leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ hk'e le g'aꞈ vaˇ te naˉ, awˬ leh mvuhˇ hk'aw maˇ kaꞈ sho paˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ yoˬ kiˬ chu ve yawˇ tawˇ pa, awˬ tehˬ na ve k'o, yawˇ chi yonˍ ve hk'aw G'uiˬsha piˇ hk'a shuˍ yonˍ ve hk'aw te leh, yawˇ hk'a te leh bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ te ve chi teˇ peuˬ g'a ve laiˉ ha laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ, oˇ yawˇ shaˍ laꞈ kaꞈ chi hk'e te pa yawˇ kaꞈ yonˍ k'o te k'oˆ leh, g'aꞈ te awˬ leh meuˇ jeˬ chai ve, awˬ leh meuˇ taˍ ve kaꞈ yawˇ htaꞈ ca hpehˇ laˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, shaˍ laꞈ lonˉ g'a ve yonˍ ve teˇ ceuˬ leh chi yawˇ hui g'a ve yonˍ ve chi awˬ shuˍ daꞈ leh, maˇ shuˍ daꞈ chi g'a ve yawˇ i jaˇ sheˍ. K'o shaˍ laꞈ lonˉ k'o yonˍ ve g'a cawˬ, hk'aˬ ma G'uiˬsha chiˇ a le. G'uiˬsha geh hk'aˬ hk'aˬ ma yawˇ hui bon lawˬ leh teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha liꞈ hpu caˉ daꞈ yawˇ hui hk'aˬ ma awˬ yanˇ yehˇ le. Oˇ ve ngaˬ hui g'a g'a ve awˬ viˉ chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, awˬ shu ve shaˍ laꞈ lonˉ chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh ngaˬ hui oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'a ve leh chaw shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve g'a ve yonˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui k'awꞈ maˇ miˬ le. Oˇ hk'e te hpehꞈ k'o ngaˬ hui pa haˉ hpehꞈ hpehꞈ la ve a shaꞈ teꞈ k'o, chi a pa taw ngaˬ hui shonˇ paˍ hpehꞈ la ve k'o, chi a lawn Pawˇluꞈ yawˇ chi hk'e G'uiˬsha yehˇ htaˇ gaˬ ve, yawˇ yonˍ ve k'o 14 hk'awꞈ gaˬ te pa taw, cawˬ pa taw, uiˍ la awˬ pa taw, Pawˇluꞈ htaꞈ shu deˇ shu hkanˍ shu k'oˆ awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh aˉ po kaꞈ maˇ g'a ve ceˇ, awˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ caˇ, shu deˇ shu hkanˍ shu dawˇ hpehˇ, laiˉ ceuˬ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma yawˇ hkanˍ g'a le. Yonˍ ve pa taw yawˇ hkanˍ g'a, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ yonˍ ve 14 hk'awꞈ hk'a gaˬ te leh yawˇ chi teˇ maˬ heh la tuˬ yawˇ te yaˇ pa taw le. Chaw la G'uiˬsha cawˬ laꞈ haˉ k'oˆ laˇ leh laꞈ haˉ te tcuh laˇ ve k'oˆ htaˇ, laꞈ haˉ taˍ te hk'a sheˍ jaˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, awˬ lonˉ ma ngaˬ hui teˇ htaꞈ Yoˇsehꞈ leh Yoˇsehꞈ kaꞈ le yaꞈ nyi 17 hk'awꞈ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ maˍ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ kaˍ awˬ hk'aw yawˇ yonˍ ve maˇ g'a henˇ yuˬ laˇ. Aˬ laˬ hk'e aˬ laˬ hk'e 30 hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ la ve, 13 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve laiˉ ceuˬ yawˇ g'a henˇ leh yawˇ yonˍ ve uiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve, yawˇ g'a hpuˇ shawˍ, g'a g'a shawˍ. Chi hk'e hpehꞈ la htaˇ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha tiˍ a ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ hpehꞈ la ve. Chaw ngaˬ hui yonˍ ve chi nawˬ hk'aw hk'aˬ hk'e yonˍ ve le. Oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ cawˬ ve hk'aˇ suh ceh a shaꞈ teꞈ leh g'a te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Oˇ teˇ g'aˇ ve yonˍ ve a caˉ daꞈ ve nawˬ yuˬ leh taˇ te k'oˆ ve chaw, oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ yonˍ ve maˇ gaˬ k'o nawˬ hk'aw lo uiˍ la maˇ g'a ve shonˇ paˍ hpehꞈ puiˉ ve k'o, chi teˇ maˬ ngaˬ chi hk'e te leh g'a mawˬ ve le. Chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui shehˆ maˬ teˇ maˬ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ daꞈ ve leh awˬ chu cawˬ ve miˬ hkuiˇ daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ yehˬ cawˬ ce ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ iˉ shiˍ yehˬ uiˍ la leh awˬ shiˍ dawˬ la tuˬ teˇ maˬ cawˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ hk'e le, tuˬ ma le, iˉ kaˆ k'oˆ ve cawˬ G'uiˬsha tawˇ hpaˇ gaˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ tuˬ ma le, mvuhˇ nyi g'euˆ, mvuhˇ nyi g'euˆ k'oˆ htaˇ tuˬ ma le, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ awˬ hk'aw lo te leh nawˬ uiˍ la ve teˇ ceuˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaˇ ngaˬ hui te uiˍ la maˇ. Teˇ pawˆ kaꞈ, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 5 paˍ k'oˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi ngaˬ hui nyi ma hk'aw, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ngeuˍ ve laˇ k'oˍ ve, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve awˬ shiˍ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw te leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ law, Yoˇhanˬ 14 21 law, yaꞈ nyi nawˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ. Ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ nawˬ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ ceˇ. Haꞈ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ te chehˇ le. Nawˬ ve ngaˬ ve haꞈ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh na yuˬ ve a. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ chi awˬ haꞈ daꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ na yuˬ leh haꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ G'uiˬsha haꞈ maˇ haꞈ ve chi htaꞈ pa te le. Ngaˬ hui nawˬ htaꞈ lawˇ nyi laˇ chehˇ ve ceuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ ve hk'aw k'oˆ law le. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh nawˬ mawˬ chehˇ ve viˉ nyi nawˬ maˇ haꞈ k'awꞈ aˬ htoꞈ ma hkuiˉ kuiˬ cawˬ ve, heˍ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve, chi a lo cawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'awꞈ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha haꞈ maˇ g'a le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ hk'e maˇ g'a aˬ htoꞈ ma taw le. G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve venˇbaˆ hk'e ve nawˬ maˇ hkanˍ caˇ jaw le. Suh ve le. Chi a lo cawˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo, G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, nawˬ a shaꞈ teꞈ lo hk'a dehꞈ cawˬ a laˇ k'o, haꞈ yuˬ laˇ k'o, nawˬ ve yonˍ ve chi shaˍ teˇ shaˍ uiˍ la ve ce. Ca daꞈ ve kehˬ la G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, daꞈ ve kehˬ la ha k'o nawˬ hk'aw te tawˆ laˇ ve haꞈ pehnˇ ve ce, awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve. Chi a lo nawˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ chi a, G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ laˇ, maˇ na yuˬ laˇ k'oˆ ve, lawˇ nyi laˇ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ce, chi hk'e te leh g'a mawˬ caˇ pa taw, teˇ hpaˍ ngaˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaˇ ve, kaˇ ve leh ngaˬ hui g'aꞈ te ve, g'aꞈ te ve hk'aˇ suh te leh ngaˬ hui haꞈ ve hk'aw te leh a shaꞈ teꞈ ve, chi shehˆ ceuˬ ngaˬ hui yonˍ hk'aw uiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ le, chi shehˆ ceuˬ. Chi a lo ngaˬ hui leh maˇ na yuˬ, ngaˬ hui leh maˇ haꞈ le, hk'e k'o oˇ hk'e cawˬ k'o G'uiˬsha nawˬ hk'aw kanˉ te maˇ g'a. Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ shu maˇ haꞈ puiˉ ve nyi ma, shu nyi bawˬ puiˉ ve nyi ma, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ puiˉ ve nyi ma heh chi hk'a peu-eˬ chaw, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu nawˬ hk'aw kanˉ te maˇ g'a, shehˍ maˇ g'a. Chi a lo cawˬ lo shehˍ maˇ g'a htaˇ, nawˬ yonˍ ve kaꞈ exercise te maˇ g'a ve htaˇ k'o, awˬ ka la ka ve le k'oˆ leh exercise le, nawˬ hiˉ naˉ taˇ te leh ngaˬ hui aerobic teˇ g'uiˬ te chehˇ ve leh oˇ hk'e yonˍ ve k'oˆ chi awˬ ngaˬ hui jehˇ ve maˇ heˆ ngaˬ hui teˇ hpaˍ. G'uiˬsha chi hk'e teˇ hpaˍ kaˇ leh te chehˇ k'o haꞈ ve chi awˬ te chehˇ ve awˬ ceuˬ yonˍ ve hk'aw te leh, chi hk'e ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te jawˬ htaˇ awˬ leh teˇ g'uiˬ te leh ngaˬ hui biˇ ve a shaꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh G'uiˬsha leh htaꞈ awˬ bon naꞈ leh shehˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw lo bon hpawˇ ve co a pawˆ ve htaˇ ngaˬ hui taˇ pawˆ taˆ e. Nawˬ pawˆ taˆ e k'o nawˬ ce tuˬ ve le, yaˇ maˇ gaˬ sheˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui tawˇ uˉ maˇ heh ngaˬ hui bon gaˇ ve cawˬ ve, ce tuˬ ve. Shaˍlonˍ teˇ g'aˇ k'o yawˇ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw te leh miˬ tuꞈ kaꞈ henˇ peuˬ. Oˇ henˇ peuˬ htaˇ nyi ma tu jaˇ leh yawˇ cawˬ, yawˇ ve ceˇ caˬ ceh maˇ heˆ ce, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ a yawˇ co ma tiˉ k'ai leh kanˉ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'awꞈ maˍ laˇ htaˇ nawˬ tawˇ la uˉ maˇ heh sheˍ k'oˆ laˇ ve ce. Lehˬ, yaꞈ sheh Pawˇluꞈ yonˍ ve hk'aw hk'a dehꞈ maˇ uiˍ la leh maˇ heh sheˍ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ lo siˉ g'a k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui paˍ haˉ cawˬ sheˍ ngaˬ hui yonˍ ve hk'aw uiˍ la heh la hk'aˇ cawˬ pa taw le. Chi a ve yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, chi htaꞈ loˍ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ teˇ ceuˬ le g'a ve, yaꞈ hk'aˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, uiˍ k'ai tuˬ ve awˬ yawˇ nawˬ hk'aw chehˇ sheˍ uiˍ la tuˬ te. Nawˬ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ nyi le teˇ g'aˇ le kaˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, kaˇ ve hk'a shuˍ tehꞈ nawˬ htaꞈ te le, g'aꞈ te tuˬ loˍ ve, g'aꞈ te k'awꞈ te htaꞈ te le, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ pehnˇ k'o a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve, chi shehˆ ceuˬ k'o, ngaˬ hui te htaˇ, awˬ g'awˇ caˉ yawˇ ve chi hiˉ hk'e tawˇ kaꞈ ngaˬ hui shaꞈ teꞈ shaꞈ uiˍ la leh, oˇ hk'e ve a shaꞈ ve shu awˬ bon te piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi ngeh chaweh k'o chi hk'e te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ bon jaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ k'awꞈ yonˍ piˇ laˇ taˍ ve, suh taˍ ve yonˍ teˇ ceuˬ maˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui te chehˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gaˬ ve shehˍ hpaˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo, ngaˬ hui shaꞈ teꞈ shaꞈ mawˇ la htaˇ ngaˬ hui a shawˉ to htaꞈ g'aˇ nuˇ g'aˇ tiˉ yonˍ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui dawˇ tuˬ puiˉ ve, g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yaꞈ hk'aˇ, nawˬ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ hteˇ cawˇ nyi maˍ laˇ hk'aˇ suh, nawˬ htaꞈ peu leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma mawˇ la htawˇ kaꞈ, shaˍ mawˇ k'o shaˍ awˬ shiˍ lawꞈ la, shaˍ mawˇ la k'o shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ ve aˉ ceuˬ oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ nawˬ kaˇ tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw